Mami, nak. Pengi, mommy. Nak. Pengi, mommy. Pengi, mami, nak. Bait ah. Pengi, mami, pengi. Pengi, mami, nak. Hindi ka ng tamarin. Ay, pengi. Pengi, mami. Hello. Yung maliit na tamarin. Ayan. Malaki din ako. Uy! Ayun na, gumulong na. Ay, ito pala o pakain mo sa kanya na pagkain. Hindi papakain sa kanya. Oo, Opo. Nak! Saging, baby, oh. Nakita na, oh, baby, oh. Ito naman, saging, oh. Marap. Dalawa-dalawa ang fruits. Yan, fruit salad na. Hala, siba mo, nak.